أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, бугюн шунда жыйылмакълыгъыбызны бир Аллагь учун, оьзюбюз де пайдаланмагъа, оьзгелеге де пайда бермеге деген ният булан жыйылгъанлардан Аллагь барыбызны да этсин, я Аллагь. Бу мажлислер, къардашларым, мажалису Мугьаммадия, Пайхаммарны мажлислери, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Неге тюгюл эсе, Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва салламны ислам динни халкъгъа яйгъан шулай мажлислер булан, шулай насигьатлар булан, шулай жыйылмакълыкълар булан. Иншааллагь, биз де шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары йимик шо ислам динни бизден сонг гележек наслулагъа яя туруп, оьзюбюз де пайда ала туруп, пайда ала туруп, оьзгелеге де пайда етишдире туруп яшамагъа ният, къаст этгенбиз, иншааллагь, бир Аллагь учун жыйылгъан мажлис болсун, я Аллагь. Къардашларым, бу мажлисни де къайтарып биз, Аллагь буюрса, бизин сыйлы къонагъыбыз Нурмугьаммат, гьафиз мадрасаны да битдирген, оьзю гьафиз де болгъан, бу сагьат гьафизге яшланы уьйретеген, Исламский университет Сайфуллагь Къадини де битдирген Нурмугьамматгъа сёз беремен. Гел, Нурмугьаммат. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق فامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. صدق الله العظيم. Баракаллагь, Нурмугьаммат гьажи, Аллагь рази болсун, я Аллагь. Аллагь гьифзингни, пагьмунгну артдырсын, я Аллагь. Бары да бизин авлетлерибизге де Къуранны гёнгюнде сакълагъан гьафизлерден болмагъа Аллагь насип этсин. Къыямат гюн гьафизлеге, инсанлагъа айтажакъ деп айта, Къурандан нечакъыны билесен гёнгюнгден деп айтып. Къурандан гёнгюнгден билген чакъы затынгны оху, гьар Къуран аятгъа гёре сагъа женнетде даража болажакъ деп айтады. Шо заманда къыямат гюн гьафизлер лап оьрдеги даражалагъа чыгъып токътажакъ. Шо саялы бизге де Къуранны нечакъы къаст этип, нечакъы гьаракат этип, кёп аятны, кёп суратны билген чакъы женнетде даража, къардашлар. Гьар аятгъа даража. Аллагь даражаларын оьр этсин, Нурмугьаммат, бизге де, барыбызгъа да шолай гьафиз болуп битмесек де, савлай Къурангъа болгъан чакъы кёп агьамият этип, ону охуй туруп, Аллагьны разилигине етишмеге Аллагь насип этсин барыбызгъа да, я Аллагь. Аявлу къардашларым, бизин мажлислени гьар заман башлайгъан кюйде башлайбыз сюювден. Сююв иманны аслусу. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, Аллагьу Таалагъа, пайхаммаргъа сюювю муъминлени камил болмаса, иманы камил болмай. Сююв камил болмакъ иманны камил этеген амаллардан. О саялы, иншааллагь, сюювню гьакъындан бираз тынглажакъбыз. Юреклерибизге шо сюювню асары юреклерибизге сингсин учун, биз де аз-маз сама да шо асгьабалар, радияллагьу ангьум, Расулуллагьны, Гьабибуллагьны не къадар сюе болгъан буса, биз де англап, бизин кемчилигибизни, биз олардан кёп артда экенибизни англап, бираз сама да гьаракат этмек учун, бизге себеп болсун учун, иншааллагь, оланы хабарын эсгережекбиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймекге бакъгъан якъдан, къардашлар, асгьабаланы сюймегени болмагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гючлю сюювюндендир о асгьабалар оьзге халкъланы барысындан да оьр даражалагъа етишген. Бары да асгьаблар деп айта, дюньядагъы бары да уллу шайыхлардан да оьр даражада. Бир шайых да бир заманда да асгьабны даражасына етишмес деп айта. Неге? Пайхаммарны гёзлери булан да гёрген, пайхаммарны сююп де къарагъан. Иман да салып, сююп, къарап, гёзлери булан гёрген гишиге Аллагь о даражаны берген. Аллагь бизге олар булан бирче болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Къардашларым, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа сюювге бакъгъан якъдан лап биринчи ерде, лап сыйлысы, лап уллусу Абубакр Сыддыкъ радияллагьу ангьу. Абубакр асгьабаны сюювю бек ажайып сююв. Бек ажайып сююв. Биз ону тынгласакъ, къардашлар, биз англажакъбыз, инсан о гьалда, инсан инсанны сююп боламы деген гьалдагъы сююв, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам Маккада янгы ислам динни чакъырма башлагъан заманда, дин исламгъа халкъны, Макка агьлуланы чакъырагъан заманда, баягъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам намаз къыла турагъан вакътисинде мушриклени бириси гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бойнундан оьзюню опурагъына тартып букъмагъа башлады деп айта. Баягъы янгы бусурман динге гелген асгьабалар гючю ёкъ. Макканы къурайшлары, бийлери барып бугъа тура, бириси барып огъар тайдырмагъа да, сёз айтмагъа да, о ерге согъулма, къысдырылмагъа болагъаны ёкъ, гючю чатагъаны ёкъ. О заманда Абубакр Сыддыкъ радияллагьу ангьу гёрюп Пайхаммарны бугъа турагъан, намаз къыла турагъан аралыкъда. Бизин эсибизге гелмеге ярамай, къардашларым, Расулуллагь осал адам болгъан, оьз-оьзюн сакълап болмай болгъан деп айтып. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам игитлени де игити, кочапланы да кочабы, дюньядагъы 40 эргишиге берилген къуватны берген Аллагь чархына. Аллагьу Таала гьар пайхаммаргъа берген деп айта, 40 эргишиге берген гючню, къуватны берген дей Аллагь. Бир ерде гёрген эдим, Аллагьу Таала пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи васаллам 40 пайхаммаргъа берилген къуватны берген деп. Башгъа пайхаммарлагъа 40 эргишилени къуваты берилген буса, бизин пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам 40 пайхаммарны гючю берилген деп. Расулуллагьны бугъагъан заманда о осал болуп, зайып болмакълыкъдан тюгюл, оьз-оьзюне токътап болмайгъан адам тюгюл, оьзюн сакълап жавап берип болмайгъан адам тюгюл, къардашлар. Биз олай англама ярамайбыз. Намаз эте, намаз ичинде бир пасыкъ капир букъма айлана. Абубакр гирип гелген. «أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟» Сиз адамны оьлтюремисиз, мени есим Аллагь деп айтагъан саялы адамны оьлтюрме сюемисиз деп айтып, оланы теберип тайдырып йиберген пайхаммардан саллаллагьу алайгьи васаллам. О заманда оланы бириси алып, Абубакр асгьабагъа аягъындагъы башмагъын да чечип, бетине ура, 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 ура туруп, Абубакр асгьабаны бетин шишдирип, бурнун, яягъын, гёзюн айырып болмас кими шишип къалды Абубакрны бети деп айта. Адамлар ябушду дей, токъалады, тёбеледи деп айта. Абубакр асгьаба эсин тас этип йыгъылгъан. Абубакр асгьабаны тухум-тайпасы геле, я болуп къалгъан гьалгъа да къарай, айта: эгер де шу Абубакар асгьаба оьлюп къалсакъ, биз шу ол этген ишини биз сав къоймажакъбыз деп сёз бере тухум-тайпасы. Гётерип, оьлдюмю, оьлмедими деген гьалдагъы адамны алып барып уьюне сала, тёшекге ятдыра. Тёшекге ятгъан заманда Абубакар бир вакъти эси геле. Эси гелип айыкъгъан заманда айта: «Не болду мени досум Мугьаммад гьабибиме, не болду?» — деп айта. «Пайхаммаргъа не болду? Нечикдир пайхаммар?» — деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Абубакар асгьабагъа айта: «Сен къыйналма, пашман болма, яхшы пайхаммар», — деп айта. «Огъар болмады зарал», — деп айта. О заманда тилей анасына барып, Умар асгьабаны къызардашы бусурман болгъан. Умар асгьаба да бусурман динге гелгинчеге заман къызардашы бусурман болгъан. Айтгъан анасына Абубакар асгьаба, ярай буса, Умар асгьабаны къызардашына барып, мени къырыйыма гел деп айт деп айтгъан. Гьали энни Умар асгьабаны къызардашына бара анасы. Валлагь, мени уланым Абубакар шу тёбеленип, токъаланып ятгъан тёшекде сени артынгдан йиберген, пайхаммар нечик деп де сорай сагъа деп айтгъан. Не болду деп ахтарса, къараса, Абубакар тёбелеген, тойгъан. О заман чыдап болмай, Умар асгьабаны къызардашы чаба туруп геле Абубакарны уьюне. Къараса, йылай. Шу гьалны салып къоямы адамынга деп айтып. Абубакар асгьаба айта, радияллагьу ангьу: «Пайхаммар алайгьиссалату вассалам нечикдир? Яхшымы? Шогъар бир зат сама болуп къалмадымы?» — деп айта. О заманда Умар асгьабаны къызардашы айта: «Сен къыйналма, я Абубакар Сыддыкъ. Бир зат да болмады, зарал болмады, пайхаммар сав-саламат», — деп айта. Ону эсине гелген, оьзюгер булай гьал тюшгенде, пайхаммаргъа да бек гьал къыйынлыкъгъа тюшгендир деп айтып. О заманда бу айта: «Мен чыдап болмайман, мен тёшекде ятып болмайман». Гьаран малакълар олтуруп, Абубакар асгьаба тилей анасына да, Умар асгьабаны къызардашына да: «Мени эки де янымдан тутуп сиз пайхаммарны уьстюне алып барыгъыз. Мен шону гёрмей туруп чыдап болмайман, рази болмайман. Юрегим парахат тюгюл», — деп айта. Гётерип Абубакарны шо тюйюлген, шо бети шишген кюйде алып барып гийире пайхаммарны уьстюне, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь муну гёрген заманда къысып къучакълап йылай. Айта: «Я Расулаллагь, бир зат да болмады. Аз затлар, я Расулаллагь. Сен сав-саламат болгъан сонг, аз затлар, я Расулаллагь». Гьали анасы Абубакар асгьабаны гьали ислам динге гелип битмеген заманы. Абубакар асгьаба тилей пайхаммаргъа: «Я Расулаллагь, шу мени анам, — деп айта, — мен шону кёп сюемен. Шу гьали де ислам динге гелмеген. Я Расулаллагь, бир дуа этсенг ярамаймы? Шу мени анам ислам динге гелип бусурман болар деп айтып, болур деп бир дуа этсенг ярамаймы?» — деп айта. Расулуллагь тилей: «Я Аллагьым, шону юрегин ислам динге тюзле, Аллагь», — деп. Сонг чакъыра пайхаммарны уьюне анасын эшик алда. Оьзлер айрыча сёйлеп битген заманда. Гирген заманда пайхаммар огъар айта: «Сен ислам динге гелме сюймеймисен, Аллагьгъа иман салып, бусурман болма сюймеймисен?» — деп айта. Аллагьу Таала шо сагьатына пайхаммарны дуасына да жавап да берип, Абубакар асгьабаны юрегин, анасыны юрегин ислам динге ача, бусурман динни къабул эте шо ерде. Шо ерде бусурман да болуп, пайхаммарны алдына шолай парахат болуп юреги шо заманда чыгъа Абубакар уьюнден. Бир гюн, деп айта, пайхаммар алайгьиссалату вассалам авругъан деп Абубакар асгьаба эшите, радияллагьу ангьу. Барып гирип барса пайхаммарны уьстюне, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аврумакъны гючлюлюгюнден тёшекге шу бир тербенип болмасдай, шолай тёшекге ятып тапды дей, гёрдю дей пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аркъасына ятып, тербенмей, шолай ятып, шу гьалда авругъан, бек гючлю авруй туруп гёрдю деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны авруйгъанына юреги къыйналып, ачытып, Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, уьюне етишгендокъ, оьзю де шо пайхаммар йимик, саллаллагьу алайгьи ва саллам, авруп, шо да тёшекге йыгъылды дей. Сююв. Оьзю бек сюйген, гьашыкъ болгъан, дюньялардан, кёклерден, дюньядагъы бары да халкъдан да кёп сюйген пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, тёшекде авруй туруп гёрген заманда Абубакар асгьаба огъар къыйналып, оьзю авруп йыгъылып къалды, шону йимик ятып къалды деп айта. Арада гюнлер гете, пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам сав бола, эшите Абубакар асгьаба авруп къалгъан деп айтып. Бара Абубакар асгьабаны уьюне, Абубакар асгьабаны гёрмеге. Абубакар, радияллагьу ангьу, пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзюню уьстюне гелгенин гёрген заманда, сав болгъанын гёрген заманда тёшегинде олтура. Олтуруп да токътамай, эретура. Эретургъан заманда Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, шулай сёзлени айта. Шиъру булан. Абубакар асгьаба айта: «مرض الحبيب فعدته، فمرضت من أسفي عليه. شفي الحبيب فزارني، فشفيت من نظري إليه». Мени досум Мугьаммад, мени досум авруду деп айта. Мен ону гёрмеге бардым, гёрме бармакълыкъ булан оьзюм авруп къалдым. Мени досум сав болду, мени гёрмеге гелди, ону гёрмеклик булан оьзюм сав болуп къалдым деп айта. Абу Бакар асгьаба радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабаланы бир тайпаларын йиберген Мадинагъа, гьижра этигиз, гёчюгюз деп айтып. Оьзю токътагъан Аллагьдан ихтияр гелгинчеге. Имам Бухари гелтирген токъташгъан гьадис. Айшат хабарлай радияллагьу ангьа. Бир гюн де гетмей эди дей Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам Абу Бакар асгьабаны уьстюне, уьюне къонакълай гелмей туруп, не де эртен, не де ахшам гелмей туруп, бир гюню де Пайхаммарны гетмей эди. Гьар гюн бизин уьюбюзге Айшат, гиччи къыз, гьали де оьзюню къатын этип де алмагъан гиччи заманы Айшатны радияллагьу ангьа, Маккадагъы вакътиси. Мадинада къошулгъан, уьйленген Айшатгъа. Айшат айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар гюн геле эди бизге дей. Не де эртен, не де ахшам. Бир гюн тюш вакъти. Булар гёрген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассаламны геле туруп. Абу Бакар асгьаба къарагъан терезеден, Расулуллагь геле тура. Абу Бакар асгьаба айтгъан: «Эгер де бир иш болмагъан эди буса, бир зат болмагъан эди буса, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам бу бир заманда да гелмейген вакътиде гелмежек эди. Бир иш болгъан», — деп айта. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам уьйню ичине гирип гелген. Гелген заманда айтгъан: «Уьйню ичинден буланы чыгъар», — деп айтгъан. Уьйню ичинде болгъан Айшат къызы да, Асма къызы да, эки де къызы болгъан Абу Бакарны уьюнде. Бу айтгъан: «Я Расулуллагь, булар мени агьлуларым, булардан яшырагъан затым ёкъ», — деген маънаны айтгъан. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Магъа ихтияр берилди гьижра этмеге, Маккадан Мадинагъа гёчмеге магъа ихтияр берилди», — деп айтгъан Абу Бакар радияллагьу ангьу. Бу сёзлени Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелип Абу Бакар асгьабаны уьюне де не гьакъ айтагъанны, айтмайгъанны Абу Бакар асгьаба англады деп айта. Бек гьакъыллы, терен гьакъыллы адам болгъан Абу Бакар асгьаба. Абу Бакар асгьаба алгъасап сорагъан: «Ас-сухбата, я Расулаллагь? Мен сагъа ёлдаш болгъанны сама сююп тюгюлмюсен магъа ону айтагъан?» — деп айтгъан. «Сен шу сапарынга, гьижранга мен сагъа ёлдаш болгъанны сююп сама тюгюлмю магъа айтагъанынг?» — деп сорагъан. Пайхаммар айтгъан саллаллагьу алайгьи вассалам: «Ас-сухбата, я Расулаллагь, ас-сухбата», — деп айтгъан. «Мен сен магъа ёлдаш болгъанны сюемен, Абу Бакар», — деп айтгъан. О заманда Абу Бакар йылагъан деп айта. Гьали бу гиччи къызы Айшат радияллагьу ангьа. Айшат хабарлай: Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абу Бакар досуну уьюне де гелип, оьзюню булан бирче шо сапарда, оьзюню булан бирче гьижра этегенни хабарын етишдирген заманда Абу Бакаргъа, мени атам йылады деп айта. Мен шо гюн болгъунчагъа билмей эдим дей. Инсан, эргиши сююнмакълыкъдан да йылап болагъанын, йылайгъанын билмедим деп айта. Шо гюн атамны сююнюп йылайгъанын гёргюнчеге деп айта. Атам сююнмакълыкъдан йылайгъанын гёрмей туруп, мен эргиши сююнюп йылайгъанын билмей эдим шо гюн болгъунча деп айта. Шолай гьижрагъа чыкъгъан, къардашлар. Ажайып сююв. Гьижраны ёлунда, сапарында кёп ажайып ишлер болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абу Бакар асгьаба булан бирче гётерилме башлагъан Савр деп айтагъан уллу бийик тавну башына. О тавну башында анакъ болгъан. Гьали о анакъны алдына гелип гётерилген заманда тавдан, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам анакъгъа гирмели болгъан, Абу Бакар асгьаба айтгъан: «Токъта, я Расулаллагь. Ярай буса, токъта гьари. Мен биринчи гирейим, мен къарайым. Шулай анакъланы ичинде агъулу йыланлар, агъулу акъараплар болагъан кюй бола. Магъа бир зарал болуп къалса да, Абу Къухафатны уланыман мен, Абу Бакарман, Абу Къухафат. Сен бусанг Расулуллагьсан. Сагъа зарал болмагъа ярамай, мени къой гирмеге», — деп айтгъан. Биринчи гирген, къарагъан, бир анакъгъа гиреген гьар бир тешиклер болмаймы, жан-жаныварланы. Шо тешиклеге оьзюню опурагъын йыртып, йыртып, хола этип, тыгъып, шо тешиклени бегитди деп айта. Парахат болгъан заманда юреги Расулуллагьгъа зарал болмажакъгъа, сонг айтгъан: «Гьали энни гир, я Расулаллагь», — деген. Расулуллагь гирген анакъны ичине, къавшалгъан, аякълары ярылгъан, аякъларындан къан агъа деп айта. Неге, итти тав-ташлардан аякъ гийимлери де бузулуп, аякълары да яраланып, шолай аякълары да шишип, гьаран малакъгъа итти тав-ташлардан, гьалиги канзилер де болмагъан, бийик тавлардан гётерилип минген. Къавшалмакълыгъындан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Абубакар асгьабаны тизине де башын да салып, шо ерде юхлады деп айта. Юхлап турагъан аралыкъда бир къараса, Абубакар, бир тешик бар. Шо тешикден бир зат гелип къаламы экен деп, къумачы етишмей, салынмай къалгъан бир тешикге аягъын таманын тиреп къойгъан болгъан экен. Таманын тиреп къойгъан болгъан. Гьали бир вакъти бир зат башлагъан Абубакар асгьабаны аягъын тебермеге. Бир зат тебере аягъын гьаракат этип, гирме сююп анакъгъа. Абубакар асгьаба аягъын тек керенге ачып къараса, агъулу йылан. Гирме къарай анакъны ичине. Абубакар асгьаба тебере йыланны, гирме къоймай, йылан тебере Абубакар асгьабаны аягъын. Бир аз да къалмай йылан аягъындан хапды деп айта. Хапгъан заманда баягъы тавуш этме кюй де ёкъ. Куллу аламланы бийи, оьзюню Аллагь аламлагъа рагьмат этип йиберген Пайхаммар тизине башын салып, парахат болуп юхлай тура, уятма кюй де ёкъ, тавуш этме кюй де ёкъ, тербенме кюй де ёкъ. Абубакар бир тавушун да чыгъармай, нечакъы авта буса да йылан хапгъан заманда бир де тербенмей токътады деп айта. Амма гёзюнден бир гёзьяш тамды деп айта. Тамгъан гёзьяш Расулуллагьны бетине тюшдю дей. Расулуллагь уянды дей, сорады дей: «Я Абубакар, не болгъан?» — деп айтды дей. Абубакар асгьаба айтгъан: «Я Расулаллагь, шо анакъгъа гирме сюеген бир йылан бар эди. Шону гирме къоймай сакълагъан эдим, аягъымдан хапды», — деп айтгъан. «Къайда, къоялы, я Абубакар», — деп айтгъан. Абубакар ачгъан, йылан гирип гелген, Пайхаммарны алдына токътагъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь йылангъа сёйлеп айтгъан: «Гьей йылан, мени досум, мени ёлдашым Абубакар асгьабаны аягъын негер хапдынг сен?» — деп айтгъан. Йылан айтгъан: «Я Расулаллагь, алдынгъы пайхаммарлардан берли, йыланлар узакъ яшай деп айта, алдынгъы пайхаммарлардан берли эшитген эдим, шу ахырынчы пайхаммар Мугьаммат пайхаммар, куллу аламланы бийи, шу анакъгъа гелип токътажакъ деп айтып, алдынгъы пайхаммарлардан берли эшитген эдим. Сен шунда къачан гелер экен деп айтып, сени бир гёрер эдим деп айтып, гьашыкълыкъдан шунда токътагъаным 600 йыл бола», — деп айтгъан. «Мен сени гёрме сюе эдим, Абубакар асгьаба гёрме къоймай эди», — деп айтгъан. «Сени гёрмек учун Абубакар асгьабаны аягъындан хапмагъа борчлу болдум, я Расулаллагь», — деген. О заман Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, йыланны чыкъма къойгъан. Абубакар асгьабаны аягъына буса бармагъыны, къолуну тюкюрюгюн тийдирип, хапгъан ерине юрютген, бир де хапмагъандай болуп, сап-сав болуп тайып къалгъан ярасы. Абубакар хабарлай: «Биз анакъдан тюшюп бара турагъан сапарыбызда бир вакъти бек сувсап болдум», — деп айта. «Ичим янып бар эди», — дей. «Айтдым, — дей, — я Расулаллагь, бек сувсап, ичим янып да тура», — деп айтып, шонда бир ерде бир булагъа гиччи пияла булан сют тюшген. Тюшген сютню Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, оьзю ичмей, лап башлап алып барып Пайхаммаргъа берген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо пияладан шо сютню ичди деп айта. Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сютню ичди дей, мени юрегимдеги сувсаплыкъ тайып къалды дей. Я Аллагь, бу сюювге къарагъыз. Сени сюеген досунг, гьабибинг сют иче. Ону сувсаплыгъы таймакълыгъынгман сени сувсаплыгъынг тая. Не ажайып сюювдюр бу. О ичип, ону сувсаплыгъы тая, иче, ону таймакълыгъы, ону сувсаплыгъы таймакъ булан Пайхаммарны, алайгьиссалату вассаламны, Абубакар асгьабаны сувсаплыгъы тая. Пайхаммар ичди дей, гьатта равайту, мени сувсаплыгъым тайды дей. Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, ону аламатларын, болгъан ишлерин айтсакъ, кёп заманыбыз гетежек, дагъы да бирин айтайым. Абубакар оьзю дюньядан гетме турагъан вакътиси гелген, турагъанын оьзю де англагъан. Чакъырып къызы Айшатны айтгъан: «Я къызым, — деп айтгъан, — мен оьлген сонг мени гебинлеме де гебинлеп, жувма да жувуп, жаназа намаз да къылып, сиз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуру, шо гёмюлген шо гьужрасы ёкъму, уью, къабуру бар уьй, шо уьйню эшик алдына алып барып мени жаназамны саларсыз. Шо эшик алдына жаназамны да салып, сиз айтарсыз: „Я Расулаллагь, Абубакар бек гьашыкъ сени янынгда гёмюлмеге. Сенден изну тилей. Шогъар ихтияр бармы, я Расулаллагь?“ — деп шу сёзлени айтарсыз», — деп айтгъан. Гьали энни бу Абубакар асгьаба айтагъан кюйде имам Хатиб эсгерген оьзюню китабында. Абубакар асгьаба айтагъан кюйде, радияллагьу ангьу, бу гебинлеп, жаназалар да къылып битген сонг, алып барып Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёмюлген шо уьюню къырыйыны эшигини алдына салгъан. Айтгъан: «Я Расулаллагь, сени ёлдашынг Абубакар гьашыкъ эди сени къырыйынгда гёмюлмеге, бизге васият этген эди, сенден ихтияр аларсыз, изну аларсыз, яраймыса деп айтып, шогъар сени къырыйынгда гёмюлмеге яраймы, я Расулаллагь?» — деп шу сёзлени де айтып, булар токътагъан. Бир аз заманда къалмай, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёмюлген уьйню эшиги шу дирбайып ачылды деп айта. Уьйню ичинден тавуш гелди дей: «أدخلوا الحبيب إلى الحبيب فإن الحبيب إلى الحبيب مشتاق». Досун досуну уьстюне гийиригиз. Гертиден де досу оьзюню досуна гьашыкъдыр деп айтып. Пайхаммарны уьстюне досу Абубакар асгьабаны гелтиригиз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Абубакар асгьабагъа да бек гьашыкъдыр деп, шо тавушну эшитдик биз къабурдан деп айта. Шо заманда гёмдюк дей. Шо саялы, къардашларым, сююв бар затны башы. Сюювню сынайгъан ай геле тура. Аллагьны сюебизми, Пайхаммарны сюебизми? Сынайгъан ай геле тура, Рамазан ай геле тура, къардашлар. Аллагьу Таала бизге Рамазанны оразаларын борч этген, гечелерин, таравигьлерин сюннет этген сыйлы ай геле тура. Оьзюню ичинде адам бир сюннет амалны этсе, шо сюннет амал оьзге айларда этеген борч амалны даражасына чыгъагъан сыйлы ай геле тура. Оьзюню ичинде бир борч амалны этсенг, оьзге айларда 70 фарз борч амалны этмекни даражасына гётерилеген ай геле тура. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Бу ай, — деп айтгъан, — Рамазан ай, сабурлукъну айы. Сабурлукъну жазасы, савабы женнетдир», — деп айтгъан. Сабурлукъ этмесе адам, эртенден ахшам болгъунчагъа ягьланмаса, ораза тутуп болмай. Амма ким адам Аллагь учун оьзю эртенден ахшам болгъунчагъа ашдан, сувдан ва оьзге гюнагьлардан да, асиликлерден де сакъланып бажарса Аллагьны разилиги учун, не болажакъ? Шону ахырынчы сююнчю женнет болажакъ. Шогъар эки сююнч болажакъ деп айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. «للصائم فرحتان». Ораза тутгъан адамгъа эки сююнч бар деп айтгъан. «فرحة عند الإفطار وفرحة عند لقاء ربه». Биринчи сююнчю болажакъ оразасын ачагъанда. Гьар гюн ахшам болсун, ораза байрам гюн болсун. Биринчи сююнчю оразасын ачгъанда. Экинчи сююнчю болажакъ ораза тутгъан адамланы Аллагь булан ёлукъгъан заманда. Неге? Дюньяда сабурлукъ да этген, сабурлукъну жазасы бигъайри гьисаб беремен деп айтгъан, сабурлукъ этгенлеге савапларын дазусуз беремен деп айтгъан аяты бар Аллагьу Тааланы. Шо саялыгъа дазусуз береген сабурлукъ савапларын гёрген заманда ораза тутгъан адамланы лап герти уллу сююнчю болажакъ о адамланы тангала къыямат гюн савапларын Аллагь береген заманда оьз янындан. Сабурлукъ этип Аллагь учун ораза тутгъангъа. Амма уллу сююнчлюгю болмакъ йимик ораза тутгъан адамлагъа уллу пашманлыкъ болажакъ тутмай къойгъан адамлагъа. Рамазан айны гюнлеринде тутмагъа да бола-бола туруп, шариат гёрсетген узрусу да ёкъ тура туруп, сигаретлер тартып, ичкилер ичип, ону этип, муну этип, биразгъына да ягьланмай, къоркъмай Аллагьдан да, ашдан, сувдан. Гьали Аллагьны сюемен деп айта. Аллагьны сюемисен, шу эртенден ахшам болгъунча ашны къоюп боламысан деп Аллагь сынав берген къурсакъгъа. Аллагьны сюемисен, ашны кёп сюемисен? Аллагьны сюемисен, ашынгны къояжакъсан. Ашны кёп сюемисен Аллагьдан, тынгламажакъсан Аллагьгъа, шу ашынгны ашап туражакъсан. Шо саялыгъа сынав муъминлеге ораза, муъминлер не къадар Аллагьны сюебиз деп айтагъан сёзю не къадар герти экенни сынай Аллагьу Таала. Жагьаннамны ичинде бир айрыча жагьаннам бар деп айта. Оьзюню ичиндеги азап ачлыкъ булан деп айта. Айрыча онгарылгъан жагьаннамда бир жагьаннам бар, азабы ачлыкъ. Аллагьу Таала лап гючлюсю шо деп айта. Аллагьу Таала Мугьаммат пайхаммарны уммети шо жагьаннамгъа гирмесин, шо аччылыкъланы, шо ачытдырывланы, шо ачлыкъланы гёрмесин деп айтып, Рамазан айны оразасын борч этген деп эсгере бирлери. Гьикматы, шо жагьаннамдан къутулуп, ораза, дюньяда ач болгъан эдинг, ахыратда да ач болмакъ ёкъ. Муъминлер бары да Рамазан айны оразасын тутду, дюньяда ач болду. Дюньяда да, ахыратда да бир йимик ач болмакъ ёкъ. Шо жагьаннамгъа гирмей, женнетге гирип гетежек уммети деп айта пайхаммарны, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да Эсен-аман Рамазан айны савлай гюнлерин, бары да гюнлерин оразасын тутмагъа Аллагь етишдирсин, я Аллагь. Оразалар тутмагъа тавфикъ берсин. Рамазан ай гетеген заманда инсан анадан тувгъан йимик тап-таза болажакъ гюнагьлардан деп эсгериле. Шолай гюнагьлардан тап-таза болуп, жагьаннамгъа аты язылгъан буса да гирежек деп айтып, шо жагьаннамгъа гиреген адамланы арасындан атыбыз да тайып, Аллагьу Таала женнет агьлуланы араларына, сыдраларына, язывларына бизин атыбызны да къошуп язсын, я Аллагь. Аллагь насип этсин, я Аллагь, Аллагьны разилигин, Пайхаммарны шафаатын, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аявлу къардашларым, биз эсгередик намаз жувунмакъны. Неге? Рамазан ай болгъунчагъа намаз сама жувунуп бажарсакъ, иншааллагь, камил къайдада, сюннет къайдада, шариат макътагъан къайдада намаз жувунсакъ, иншааллагь, бизин баракатыбыз кёп болажакъ, бизин намазларыбыз герти болажакъ, намазларыбызны саваплары артыкъ болажакъ, иншааллагьу рагьман. Къардашларым, намаз жувунмакъ бек ажайып зат. Бир-эки гьадис айтма сюемен намазны гьакъында хабарлагъынча. Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, намаз жувунмакъны биз нечик англамагъа герекбиз? Намаз жувунмакъ Аллагь борч этген фарз. Намаз Аллагь борч этген фарз. Фарз деп айтагъан шо намаз не затдыр? Намаз инсан Аллагьны алдында да эретуруп, Аллагьны да, инсанны да арасында бирев де арачы да болмагъан гьалда, тувра Аллагьгъа тилейген, Аллагьгъа ялбарагъан, тувра Аллагь да сагъа жавап береген ер намаз къылмакъ. Муса пайхаммар алайгьиссалам Аллагь булан сёйлеген Туру Сайнагъа барып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам миъражгъа гече чыкъгъанда, миъражгъа, миъражны гечесинде, «Ас-салату миъражул муъмин» деп эсгериле китапларда, намаз муъминлени миъражы. Гьар гезик сен намазгъа эретургъан заманда сени миъражынгдыр шо деп айта. Аллагьгъа ювукъ болагъан, Аллагьу Таалагъа, Аллагь булан мунажат этеген, Аллагь булан сёйлейген. Шо саялыгъа Аллагьу Тааланы булан биз Аллагьны алдына намаз къылмагъа эретургъунчагъа биз герекбиз огъар гьазирлик гёрмеге. Аллагьны алдына эретургъунча биз герекбиз гьазирлик гёрмеге. Тамам кюйде, таза кюйде, тийишли кюйде тагьарат да алып, тагьаратдан сонг тийишли кюйде, камил кюйде намазда жувунуп, намаз жувунагъан заманда инсан оьзюню намаз жувунагъан санлары, неге шу биз жувагъан санлар хас этилинген намаз жувунмакълыкъгъа? Не учун? Не гьикматы бар? Алимлер айта, неге тюгюл эсе, гюнагьланы кёбюсю шу намаз жувунагъан санлар булан этиле кёбюсю гюнагьлар деп айта. Шо саялыгъа Аллагьны алдына эретурагъан заманда бары да гюнагьлагъа батгъан кюйде эретуруп къалмагъа лайыкълы тюгюлдюр къулгъа деп айта. Башлап, Аллагьны алдына эретургъунча муъминлер тазаламагъа герек. Тазаланмагъа герек. Гюнагьлардан тазаланма герек. Къолларынгны жувуп, сув булан къолларынгдагъы, бетингдеги маркъасын, кирин, насын жувагъанда йимик, намаз жувунагъан санлар, къардашлар, гюнагьгъа батгъан буса, шо намаз жувунагъан сув булан шо гюнагьлар да чайыладыр. Шексиз кюйде. Тынглагъыз Пайхаммарны гьадисине, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Имам Агьмад эсгерген гьадис, токъташгъан гьадис, Абу Умаматдан, радияллагьу ангьу. Пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أيما رجل قام إلى وضوء», къайсы гиши намаз къылмагъа деп эретурса, олтурса, «يريد الصلاة», оьзю намаз жувунмакълыкъ булан намаз къылма сюе буса, «ثم غسل كفيه», сонг намаз жувунагъанда, шо намаз учун намаз жувунагъан аралыкъда эки де къолун, къол аяларын жувса, не болажакъ дей? Шо къол аялары булан этген гюнагьлары намаз жувунагъан, шо жувунагъан сувну биринчи тамчысы булан бирче шо къолларынг булан этген бары да гюнагьлар тёгюлюп тюшедир дей. Къолларынг булан этген гюнагьларынг, къолларынг чаймакъ булан бары да гюнагьы тюшедир дей. «فإذا مضمض واستنشق». Авзунга сув алгъан заманда, бурнунга сув алгъан заманда, оьзюню авзу булан, оьзюню тили булан, оьзюню эринлери булан этген чакъы бары да гюнагьлары шо биринчи тамагъан тамчысы булан бары да гюнагьлары чайылып гетедир дей. Адам оьзюню бетин жувмакъ учун сув алып, бетин жувма башлагъан заманда, дей, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «نزلت كل خطيئة من سمعه وبصره مع أول قطرة». Оьзюню къулакълары болсун, гёзлери болсун, бетиндеги бары да, санлардагъы бары да гюнагьлары тёгюледир дей. Намаз жувунагъан тамчы, биринчи тюшеген тамчысы булан бирче бары да гюнагьлар тёгюлюп таза боладыр дей бетинден. Къолларынгны жувдунг, таза болдунг гюнагьлардан. Авзунгну чайдынг, таза болдунг гюнагьлардан. Бетингни жувдунг, таза болдунг бет булан этген, бетдеги санлар булан этген гюнагьлардан. Сонг айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, оьзюню эки де къолларын терсеклерине ерли жувгъан заманда, аякъларын да багъынчакъларына ерли жувгъан заманда, «سلم من كل ذنب كهيئته يوم ولدته أمه». Анасындан тувгъан гюн йимик гюнагьлардан сав-саламат болгъан адам болажакъ деп айта. قال: «فإذا قام إلى الصلاة». Шолай намазда жувунуп, намаз къылмагъа деп эретургъан заманда не болажакъ? «رفع الله درجته», Аллагь шону даражасын женнетде гётережек. «وإن قعد قعد سالما». Намаз жувунгъан сонг гьазирине намазгъа эретурса, даражалары гётерилежек. Олтурса, сав-саламат, гюнагьлардан таза болгъан кюйде олтуруп къалажакъ. Гьасили калам, шу гьадисде бар. Ва шу гьадисде ва оьзге шугъар ошагъан гьадислерде бизге англата, къардашлар, намаз жувунмакъ индемей булай чалт кюйде жувуп, чайып, чангын тайдырып къоягъан зат тюгюл. Намаз жувунмакъны маънасы, биз Аллагьны алдына, Аллагьу Тааланы алдына эретургъунчагъа башлап санларыбызны кирден жувагъанда йимик гюнагьлардан да жувуп, тап-таза кюйде эретурмакъны маънасы. О саялгъа бирлери кантыллай: «Мен намазгъа эретургъан заманда мени ойларымны, пикруларымны жыйып болмайман, юрегиме Аллагьны тутуп, Аллагьдан къайры къалгъан бары да затны тайдырмаса, намаз намаз болмай». Намаз намаз болмай, эгер де юрекден Аллагьдан къайры къалгъан бары да ойланы, пикруланы тайдырмаса. Эрши тюгюлмю Аллагьны алдына да эретуруп, дюнья ойланы ойлашсанг? Эдепсизлик тюгюлмю? Сен чи эретургъансан Аллагь булан сёйлемеге, Аллагь булан мунажат этмеге. Альгьамдулиллагьи раббил аламин. Аллагьны макътавлары болсун, куллу аламланы бийи, яратгъан есибиз Аллагьгъа. Ар-Рагьманир Рагьим. Дюньяда бир йимик тенг языкъсынагъан муъминлеге де, капирлеге де. Амма Ар-Рагьим, ахыратда муъминлеге тюгюл эсе языкъсынмайгъан. Малики явмиддин, къыямат гюнню пачасы болгъан Аллагь. Къыямат гюн бир пача да ёкъ. Бирев де гьукму гесмей, бирев де биревню женнетге, жагьаннемге гийирип болмай Аллагьдан къайры. Къыямат гюнню пачасы Аллагьдыр. Ийяка наъбуду ва ийяка настаин. Аллагь, сагъа биз къуллукъ этебиз. Ва сенден кёмек де тилейбиз, Аллагь. Биз сенден кёмек болмаса, Аллагь, биз къуллукъ этип бажарагъанлар да тюгюлбюз. Шо саялы, Аллагьым, сагъа къуллукъ этебиз. Шо къуллукъ этмекге де сенден кёмек излейбиз, Аллагь. Игьдина сиратал мустакъим. Аллагь, сен бизин тюз ёллагъа тюзле. Сираталлазина анъамта алайгьим. Оьзлеге сен уллу ниъмат этген пайхаммарланы, сыддыкъинланы, шагьитланы, яхшы къулларынг, шу оьзлеге ниъмат этилинген адамлар шулардыр деп айта. Шуланы ёлуна тюзле, Аллагь. Гъайрил магъдуби алайгьим. Аллагь, сен оьзлеге ачувлангъан тайпаланы ёлуна сен бизин тюзлеме. Бирлери айтгъан, олар жугьутлар деп айтгъан. Бирлери айтгъан, гьар бир биле-биле туруп гюнагь этеген адам, Аллагь оьзюгер ачувлангъан адамдыр. Шоланы ёлуна тюзлеме деп айтып тилейбиз намазны ичинде. Валаддаллин, Аллагьым, христианлар, эрмелилер, шоланы ёлуна да тюзлеме, Аллагь. Шолар да адашгъан, пайхаммар айтгъан динге гелмеген, пайхаммарыбызгъа иман салмагъан, шо адашгъан эрмелилени ёлуна да тюзлеме. Не де, оьзю билмей туруп хата этип къоягъанлагъа да гелген бу сёзню маънасы деп айта алимлер. Билмей, билип этегенлер Аллагь ачувлангъанлар, билмей этегенлер, билмей этип къойгъанлар шо адашгъанлар. Шоланы экисини де ёлуна, Аллагь, сен бизин тюзлеме. Къарагъыз, Аллагьны алдына да эретуруп, шу калималаны эретуруп, шу охуп, Аллагь булан сёйлей турагъан аралыкъда, ону да этме тарыкъ, муну да этме тарыкъ, онда да барма тарыкъ. Я, унутуп къалгъан эдим чи, эсиме тюшдю деген шо ойлар, пикрулар эдепсизлик тюгюлмю, эрши зат тюгюлмю? Аллагьны алдына токътагъанбыз, Аллагь булан сёйлей турабыз. О саялы айта, сен, деп айта, намазны ичинде юрегингни Аллагьгъа бакъдырып токътамагъа сюемисен, сен намаз жувунагъан заманда юрегингни Аллагьгъа бакъдыргъан кюйде жувун, деп айта. Сен намаз жувунагъан заманда гьузур булан юрегингни Аллагьгъа бакъдыргъан кюйде жувунмагъа бажарсанг, намазынгда да юрегинг Аллагьгъа багъажакъ. Амма намаз жувунагъанда хантав жувунсанг, намазынг да хантав кюйде оьтежек, деп айта. Шо саялы, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге англатды, намаз жувунагъан санлардан гьар бир гюнагьлар, хаталар бары да чайылып чыкъмакълыгъын англатды. Аллагьу Таала бизин бары да хаталарыбыздан чайсын, гьузур булан намаз жувунмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьар бир дюньяда жувагъан санларыбыз, деп айта, ахырат учун онгарылмакъ, деп айта. Авзубузну чаябыз дей Аллагь булан сёйлемек учун. Гёзлерибизни, бетибизни жувабыз дей Аллагьгъа къарамакъ учун гёзлерибиз булан. Къолларыбызны жувабыз дей женнетдеги емишлеге къолларыбыздан тиймек учун, аякъларыбызны жувабыз дей женнетлеге аякъ басмакъ учун, женнетдеги ниъматлагъа гьазирленмек учун дюньяда шу санлар жувунадыр деп айтып эсгерген алимлени бирлери. Гьар бир затны оьзюню гьикматы бар, Аллагь оьзю яхшы бек биле. Гьали энни, къардашларым, биз эсгерген эдик намаз жувунмакъны борчларын. Гьали бугюн, Аллагь буюрса, намаз жувунмакъны борчларын да, намаз жувунмакъны сюннетлерин де эсгережекбиз, иншааллагь. Ахырда кёп созмай, иншааллагьу рагьман, жувунагъан кюйню де гёрсетмеге хыялыбыз бар. Иман акай, бар буса къумманда бир тазикни алып гелип къойсанг, муна Абдуллабекге айтсанг, тап бередир. Гьа, къардашларым, намаз жувунмакъны сюннетлери булан, фарзлары булан бирче эсгережекбиз. Къарагъыз, намаз жувунмакъны сюннетлери. Биринчиси, биз айтдыкъ чы, ният этме герек. Гьали намаз жувунмакъны сюннетлери бизге болсун учун, шо сюннетлерин юрютемен деген нияты да болма герек лап башында, тюгюлмю? Ният болмаса, намаз жувунмакъны сюннетлерин юрютемен деп айтып, шо сюннетлерин этип къойсанг да, шогъар савап болмай дей. Неге тюгюл эсе, гьар бир амал языла дей ниятына гёре. Намаз жувунмакъны сюннетлерин юрютемен гьали деген ниятынг болса, шо сюннетлени савабын алажакъсан. Ёкъ буса, болмай къалажакъ деп айта, китапларда эсгере. Шо саялы, къардашларым, намаз жувунмакъны сюннетлери, намаз жувунмакъны сюннетлерин юрютемен деп башлап ният этесен. Шо ният булан бирче айтасан: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим». Биринчи сюннет. Сонг айтасан: «Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим». Сонг айтасан: «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь». Сонг алып сивак тартасан. Биринчиси не затдыр? Айтыгъыз артымдан. Биринчиси, юрегинге ниятынгны тутгъан кюйде, мен ният этдим намаз жувунмакъны сюннетлерине деп ният этген кюйде айтасан, башлайсан айтмагъа не деп? «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим». Сонг «Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим». Сонг «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь». Сонг «Ашгьадудан» сонг дагъы да сюннет айтмагъа: «Альгьамдулиллагьиллази жаалал маа тагьура». Аллагьгъа макътавлар болсун, сувну тазалайгъан этип яратгъангъа. «Альгьамдулиллагьиллази жаалал маа тагьура». Шуну айтмагъа да макътагъан алимлер. Сонг геле сивак тартмакъ. Гъаслул каффайни, къолларыбызны жувабыз, сонг геле сивак. Къолларыбызны жувабыз. Къолларыбыз шу экибисин де, шу къол битеген, къол аягъыны артына ерли, къолларын экибисин де жувасан, уьч керен, уьч керен сув алып жувдунг. Уьч керен сув алып жувдунг, уьч керен жувдунг. Сонг тутасан сивакны. Сивакны тутагъан кюйню гёрсетген эдик, дагъы да гёрсетип къояйым, къардашларым. Сивакны тутасыз шулай, уьч бармакъ уьстде, гиччи бармакъ тюбюнде, уллу бармакъ да тюбюнде. Шулай тутуп сивакны да, башлап тишлени онг ягъына багъып, уьст ягъын, онг якъны уьстюне ишийсен. Сонг орта бою, сонг тюп яны. Сонг сол якъны уьст яны, ортасы, тюп яны. Сонг тишлеринг арт янына, тилингден де юрютюп, тангавунгдан да юрютмеге сюннет. Тилингден тюпге багъып, тангавунгну уьстюнден тартып чыгъармагъа да сюннет. Шо сивакны юрютмек гючлю сюннет. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «Мен къоркъмай эдим бусам, — деп айтгъан, — умметиме борч болуп къалар деп айтып, умметиме къыйын болуп къалар деп айтып къоркъмай эдим бусам, гьар намаз жувунагъанда сивакны къолламагъа борч деп айтып, борч этежек эдим», — деп айтгъан. «Умметим юрютюп болмай деп къоркъаман, шо саялы борч этмеймен», — деп айтгъан. Шо саялы къаст этигиз намаз жувунагъанда сивакны къолламагъа. Сивакны тартдыгъыз, къардашларым. Сивакны тартагъан заманда: «Аллагьумма баййид бигьа, ай, Аллагьумма баййид бигьи аснани, ва шудда бигьи лисати, ва шудда бигьи лисати, ва саббит бигьи лагьати, ва барик ли фигьи, я архамар рахимин». Шу, Аллагьым, мени тишлерим де къатты эт, Аллагь. Сен магъа шу сивагыма баракат сал, Аллагь, деп айтып, шу дуаны этмеге де сюннет бола. Китапларда табажакъсыз, иншааллагь. Сонг алабыз авзубузну чаймакъ. Авзубузну чаймакъ да намазны жувунмакъны сюннети тюгюлмю? Авзубузну нечик чаябыз? Алдыкъ бир увуч сув. Шо бир увуч сув булан, бирлери айтгъан, шо увуч сувундан уьч керен айрыча авзунгну чай деп айтгъан. Сонг айрыча бурнунгну чай деп айтгъан. Бирлери айта, шо бир увучунгдан яртысын авзунга ал дей, къалгъанын деп тартып бурнунга аларсан дей. Бир увучну. Уьч керен шо уьч увучну алып, яртысын авзуна, яртысын бурнуна. Шу бир увуч булан экисин де этмакълы лап токъташгъан сёз. Шо саялгъа авзун да чаяжакъ, бурнун да чаяжакъ. Дагъы да сюннет бола авзун чаягъан заманда айтмагъа: «اللهم أعني على دوام ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ثبتني بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة». Шу Аллагьым, магъа сен, Аллагь, кёмек эт, даим сагъа зикру этмеге де, шюкрю этмеге де, арив ибадат этмеге де. Аллагь, мен оьлегенде ла илагьа иллаллагь деген калиманы дюньяда да, ахыратда да шу калима булан мени бегитдир, Аллагь. Шу калиманы юрегиме салып токъташдыр, Аллагь, деп шу дуаны айтмагъа сюннет авзун чаягъан заманда. Бурнун чаягъан заманда да айтма сюннет: «اللهم أرحني رائحة الجنة في الجنة وأنت راض عني». Аллагьым, магъа женнетни ийисин женнетни ичинде ийислемеге насип эт, Аллагь. Бурнунгну чаягъанда: «اللهم أرحني رائحة الجنة في الجنة وأنت راض عني». Сен де менден рази болгъан гьалда шу женнетни ийисин женнетни ичинде ийислемеге насип эт, Аллагь. «اللهم إني أعوذ بك من روائح النار وسوء الدار». Аллагьым, мен сенден тилеймен, сен мени сакъла жагьаннамны ийисинден де, жагьаннам яман абзардан да, шондан да сакъла. Гёрдюгюзмю, не асил дуалардыр. Адам оьзю намаз жувунагъан заманда юрегин де Аллагьгъа бакъдырып, шу этеген дуаларына барысына эте туруп, охуй тура туруп, юрегин де Аллагьгъа бакъдырып, Аллагьгъа ялбара туруп, шулай жувунгъан намазда алгъасап жувунуп, бир зат да айтмай жувунгъан намазда тенг болуп боламы? Эки де намаз булан эретуруп къылагъан заманда намаз, эки де намазны ичиндеги гьал тенг болуп боламы? Шо саялы камил намаз жувунмакъ гьаракат этигиз, къардашларым, шу дуаланы да билмеге. Шу дуаланы гелеген дарсда, Рамазан айдан сонг соражакъман. Гьаригизге чёплеп-чёплеп соражакъман. Шу дуаланы яхшы билгенлеге савгъатлар да бережекмен, иншааллагь. Гёрегиз, гьаракат этигиз.